Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 13 hari bulan 6, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Malaysia patut ngiga penatai energi alternatif dikena mutar ke penanggul subsidi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke ari caranya atur ti bepanggai ba penatai energi fosil ulih diketu ke. Nyalai Sarawak dia tu benung ngiga cara ngurang ke energi kuasa karan dikena ngeluar ke tiap sekilogram hidrogen. Enti semua ulih dicapai, energi bersihnya ulih dijual ngau rega ke murah. Naka ke dia tu 38 kilovolt, kuasa karan sejam diguna ngeluar ke sekilogram hidrogen, lalu inisiatif ngurang ke kuasanya ngagai 15 kilovolt sejam benung dipansik. Ia percaya ari teknologinya ulih ngurang ke belanja penghidup serta munas ke penyerantak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berjakuk munyinya ba Forum Teknologi Bersih US Malaysia 2024 di BCCK Kuching kemari. Forum dua harinya diguluk semak 100 siku orang ti nyerangkum delegasi ari Amerika Syarikat ngau Malaysia. Sama ngau nguluk forumnya nyengkaum Sapit Menteri Energi ngau Rampak Menua Tik Meruan Dr. Hazan Abang Hipni. Berbangunnya lebuh tingenam perkara bukai, Datuk Patinggi Abang Johari marah ke pemujur Sarawak nguliah ke penatai pemisik ti besai tahun yang kemari, ianya sebagi ari inisiatif rakyat ari semua peringkat. Premier Sarawak madah ke sebaka ngau pengerami Hari Gawai ti disambut dikena mantai ke tanda terima kasih ketegal bulih hasil padi ti mayuh kalai rakyat di menua tu ti Diwan Pupur Pamansa sama ransing nentu ke Sarawak ulih nyapai status menua maju lebuh datai ba tahun 2030. Ia berjakuk munyinya ba pengerami Hari Gawai Dayak Upis Premier Sarawak di Kuching kemari. Ia madah ke penatai pemisi ti dirikut ke manggai 13.1 bilion ringgit tahun nyin kemari, ianya penyampau ti pemaru besai kala diulih menua tu. Nyalai yang ngarap ke ulih nyapai penatai pemisi ti besai agi tahun tu enti dibanding ke ba tahun 2023. Perintah Sarawak deka ngena laluh ari energi hidro dikena nyaga pengelikun pemakai di menua tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Sarawak ngembuan mayuh sungai ti nyedia ke air dikena ngaga energi hidro ti ngeluar ke air ke mayuh. Airnya ulih dianyut ke ngagai dandang padi lalu nyadi sebagi ari perkara baru. Yang madah ke inisiatifnya dekat nyaga pengelikun pemakai ari inisiatif ti nyedia ke energi. Ia berjakuk munyinya ba Forum Amerika Syarikat Malaysia Teknologi Bersih 2024 ti diatur ba Palan Aum Borneo Kuching. Premier Sarawak mega madah ke perintah menua tu benung berati ke penanggul serta mutar ke ubah iklim. Tu nyengkaum nyaga kandang kampung di Sarawak ari ti nanam 35 juta pun kayu lebuh datai ba tahun 2025. Ia madah ke 4 hari ke udah lalu, ia udah nanam pun kayu ti ke 35 juta setahun tumu agi ari taga asal 2025. Ia madah ke nya tanggung pengawal perintah Sarawak ti nyaga kandang kampung di menua tu. Malaysia ditumbuh ke hari sempekat semua negeri berpelasar ke prinsip federalisme ternyadi teras dalam Perlembagaan Persekutuan bunyi ke dipadah ke Menteri Komunikasi Fahmi Fazil. Ia kemegak pengari Perintah Penyerakup madah ke pemansang menua tu berpelasar ke pengeriang perintah besar begulai ngau semua negeri. Nyalai yang madah ke Perlembagaan Persekutuan ianya asas ti nyaga hak negeri serta nyaga kaul ti manah antara perintah besar ngau perintah negeri. Ia berjakuk munyinya pengudah aum bala menteri kemari. Ia megak madah ke bala menteri berarti ke sekedap penerang ti dipansut ke sekedap orang berkaul ngau kaul perintah besar ngau perintah negeri. Berbak ngonya lebuh ti ngenam perkara-perkara ti berkaul ngau Sabah ngau Sarawak, Fahmi madah ke aum ti diaturnya berpelasar ke atur dalam Perlembagaan Persekutuan ngau Sempekat Malaysia 1963. Sandar komitu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। นายระทายความห่วงใยรวมใส่ความเข้านางขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Sarawak lenyau siku orang dagang ti mujur ba pengawal ia serta veteran politik Dayak tahun 80-an ianya Niang Donald Lawan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka Kaban Kaunsil Negeri Bukit Bangunan ke dulu subaknya bempu tanggung pengawal ti berguna benar ngangkat keraban bangsa Dayak bak sektor dagang. He's a very successful businessman in the Dayak community dan setahu saya dia boleh mengambil risiko dalam apa saja bidang yang dia nak ceburi, tetapi risikonya adalah calculated risk dalam perniagaan dan beliau sangat berjaya. Dan baru-baru ini tadi dia ada berjumpa saya, bahkan beliau sedang memikir mengenai dengan renewable energy dan saya rasa bahawa he's very creative in terms of business. Premier berjakut munyinya ngagai pengarah berita pengudah meri basa ke penudi ngagai Niang bak rumah ya di Tabuan Supreme Kuching kemari. Niang Donald Lawan madam ke seput ia maya umur ti manggai 81 tahun ketegal penanggul tungkul hati. Niang nganyak siku orang dagang ti mujur serta kalak diciriknya di Sekretari Politik Kepala Menteri serta di Kaban Kaunsil Negeri Bukit Bangunan hari tahun 1987 nyentuk ke 1991. Niang dekat disembahyangkan dulu ba gereja Anglican St. Faith Kuching kena hari 6 tu ila pukul 9.30 pagi sebedau ti ditumbak ke bak pendam Taman Peringatan Nirvana Jalai Bauk Kuching pukul 11.30 pagi. 20 kanandur penusa angus tanah kerapa udah dituku ke bak tujuh buah negeri Tinyengkaum Sabah ngau Sarawak. Berbangunnya 23,566 ikut raban bomba, tinyerangkum 338 balai bomba ngau 358 balai bomba sukarela. PBS udah nyikap diri betapi ngau monsun barat daya. Di Semenanjung kandang durnya nyengkaum di Selangor, Johor, Pahang, Terengganu ngau Kelantan. Tuai Pampang Pengurusan Operasi Bahagian Operasi Kebombaan Ngau Penyelamat JBPM Muhammad Syoki Hamzan madah ke JBPM di serata menua semampai nyikap diri betapik ngau sebarang penusah yang kaum monsun barat daya ti disadang nyadi nyentuk ke bulan 9 tu ilak. Yang madah ke JBPM di serata negeri udah diasuh matau kandan dur hotspot tau ke kanan nur ti suah nyadi penusah angus. Musim monsun barat daya dekat dikenati ke bakal PAM ungkup tanah kerapa. JBPM megak bergempuang ngau agensi kebukai dikena nguliah ke penatai air. Ia berjakut munyinya pengudah tinya ditemuai bab program Selamat Pagi Malaysia Angkasa Puri Kota Media di Kuala Lumpur. Ia meganangkan mesin mayuh kelebih lagi orang berkebun mengambil berjimat lebuh ti nunu dandang besai kelebih lagi maya hari ti benung angat. Ulah ti bangsanya tau ngujung ke penusah hangus nyadi serta ngerusak ke reta tengkira ngau pengelikun mensia mayuh. Yang madah ke pengok nunu danam besar patut dijaga laban penusah hangusnya tau nyadi baru. Pengudah timujur nganjung barang pemakai ari operasi Human Assistance Disaster Relief HADR ngagai raban bangsa Penan ti dituntung penusah bah Baulu Baram kena hari 5 tu tadi. Unit Langit Upis Bomba ngau Penyelamat Malaysia megak mujur nyedia ke penerbai khas Medevac mai siku orang tuai ti bisi penanggul pengerai ari Long Sayed ngagai Hospital Miri ngambil ke diperubat. Nitih ke report ari penguasa kanan Bomba 2 Robert James Madaka, servis khas kena bilun Bomba MI171 nya mujur mai siku orang tuai lelaki ti berumur 84 tahun hari Long Side Baram urung pukul 5.20 minit lemai kemari ngagai Miri. Dulu agi harinya yang madah ke unit langit bomba udah nganjung barang pemakai dua kali ngena penerbai bilun ti berpalan ba Long Side. Ketegal palan luar terengkah ba Long Kerongnya ndak muat ungkup bilun kabang MI171. Yang ada ke servis khas logistik bantu penusah ngenyit ngau medevac nya mujur diperjalai ke ngau likun kalai orang tua nya mega udah diserah ke hospital. 99 kontijen yang kaum 13 buah kereta berias dekat ngau guluk gawai Cultural Parade ti diatur kena 15 hari bulan 6 tu ila. Presiden Gerempung Kebangsaan Dayak Bidayuh DBNA Datuk Epah Honjoi madahka pengawa niti daun nya deka mandangka pupu raban bansa sereta gari asal di Sarawak. Iya madahka delegasi raban bansa Kadazan Dusun ari Sabah mega dikangau enggau ngulu pengawa niti daun nya ila. Pengawa nya deka berengkah ari bengunan Tun Jugah Waterfront urung pukul 2 lemai sereta diatur nyentuk ke 5 lemai. Iya bejaku munyi nya pengudah ti nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Wisma Bapa Malaysia, Kuching kemari. Kepada rakan-rakan di Radio Sarawak, saya ingin ambil kesempatan untuk ucapkan selamat ulang tahun ke-70. Radio Sarawak, teman setia anda. Saya Suhaimi Selaman mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat ulang tahun ke-70 Radio Sarawak. Banyak jasa Radio Sarawak ini dalam pembangunan negara, ya, membina sebuah negara bangsa yang hebat dan banyak benda yang kita boleh belajar dari 70 tahun ilmu yang telah dikumpulkan oleh Radio Sarawak. Selamat maju jaya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai ke pagi tu. Ari Sungai Ketasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri, mupuk dulu.